Hey, ready, one, two, three. Thinglhang gamsunga dinga chu keiho kho tobanga hi len kachonlut beh pon. In jania sim hitobanga kholen khat chu kihi ahin, nehkhom kibolna ho ahin, nehvaibol ahilouleh en mehon ho hi hahsat gentheina tamtah athoh u ahin, pachat aum lheh uvin. Hiche 2021 first Sunday hi Haosapu L Lunminthang in khomite a dinga gan achoh a, New Year chu ajop be iti ding hitan tin, hiti chu kagalap in, Christmas, New Year keiho hi kun tam kahiuvin, bel len a me kaneh khah lou ding hitam katin, ahivangin Haosapu in hitobanga lunglen tah a khomite ding gelna a na atohna ahin, Kei jong New Year kichai in, hiche kijop be pa first Sunday ahin, Haosapu chule Semang Pachong ho jal in Berlin me kane khan amaho chunga kakipana thu jong kahin sei e. Kachanu, numei lah a neopi nu, Vahnunnem ahi. Ready, set. Gupum chunga hi dangka 1000 cheh kikoi ahi. Hai ta chu koi to na. Sa, 6 ball mo, 3 ball mo, 4 mo, 2 mo. Ang ko mo ni mo. Lasa ni mo le. Kira kho kan te. 3 ball lang, 6 ball lang, 4 nunga, 2 nunga. Na ling ta man. Nunga ngai le sa. Acha. Jania chu ichai hita nei vangin, Haosapu L. Lunminthang in sa choh be, mite ding ngaito nai, nikhat kamang be uvin, hiti hin, kho jin tah vangin mipi nomtah in kamang uvin ahile, nom mama jing, lunghalou mama in ahile. Nabonchauvin tunia hiche ve jouse koma katemna nom chu, ave jousen lungset in like and subscribe nei bolpeh uvin ti chu anaopa keiman kahung taona ahi, kakipah e, chan chu kanabon mangpha. Bel lena changpah kilhah a, eipao a chu changpah me hi pen e. Bye bye bol ta kinu hai na, na pa ho ben na. Lai bol ta, lai bol ta. Ta chu. Japi an neh kichai chai ahi. Jan lenkhom kahin vetsah e. Mongkot Chepu, Ukhrul District, 2021 first Sunday jan lenkhom ahin, ajaolou pam lama jong mi tampi um nalaiyin, kakipah e, ave jouse Pathen in phattheina boh tauhen.